Enw fi 'di Delyth a fi 'di enillwr Prentis y Flwyddyn Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Nes i benderfynu wneud y apprenticeship oherwydd oedd o'n ffordd dda i fi datblygu'n hyn mwy ac ar ôl wneud NVQ3 yn business admin oedd o'n just ffordd dda i fi cario ymlaen yng ngyrfa a gwella'n hyn yn y gwaith. Dwi'n gweithio yn Chyngor Gwynedd yn gwasanaeth cefnogol, so dwi yn rhoi gwasanaeth lle dwi'n cefnogi gwahanol adrannau rownd y cyngor. So mae gwaith fi gyd yn helpu pobl gwahanol a delio efo gwahanol stwff trwy dydd. Mae'n gwaith reit ddiddorol, dwi'n enjoio. Mae cyflogwr fi wedi bod yn rili da efo fi efo cwrs. Mae nhw wedi helpu fi trwyddo fe gyd a hefyd wedi bod reit flexible efo fi yn gadael fi fynd i coleg a gael y profiad o wneud y gwaith. A hefyd mae wedi bod yn neis i nhw hefyd gael gweld ffordd dwi wedi bod yn neud y cwrs a mae nhw wedi cael gweld fi yn neud yng ngwaith a mae wedi bod yn ffordd da, mae nhw wedi rili enjoio a mae nhw wedi bod yn rili cefnogol trwyddo fe gyd. Dwi'n meddwl mae'r tutors wedi bod yn amazing. Maen nhw trwy'r cwrs i gyd wedi bod yn helpu fi, wedi bod yn... maen nhw'n reit hwylus hefyd, maen nhw wedi gwneud y cwrs yn rili hwyl a da ni wedi cael... Dim ond jyst gwaith, maen nhw'n teimlo dwi wedi gwneud... Dyn nhw'n jyst yn tutors fi, maen nhw'n ffrindiau hefyd, da ni wedi bod reit agos trwyddo fe gyd. A dwi'n meddwl maen nhw wedi bod yn mor dda yn helpu ni a geidio ni trwy'r ffordd. So, na, dwi'n methu brolio nhw ddigon, maen nhw'n amazing. Mae fod yn apprentice wedi bod yn profiad anhygoel a mae wedi bod yn ffordd rili da i fi gwella'n hyn a datblygu'n hyn yng ngyrfa a hefyd at y dyfodol hefyd. A 'swn i'n recomendio fe i pawb i wneud.